Ciao Pina, trasi. Ciao carusi. Ciao, tu sai ca quannu veni ccà m'ha salutari cu un vasu nta ucca. De con. Senti, ma pozzu manciari ccà stasira? E ci spii, chi vo manciari? Cu è gghiè, abbasta ca non staiu cu dda mena mata 'i me matri. Dici, stasira ni manciamu i cacocciuli. Ci dissi, non nni vogghiu, vogghiu u sushi. E idda, no bedda, tu t'ammucchi i cacocciuli, anzi ti fazzu calari macari u trunzu. Ma quannu camunci i play? Comunque, havi du uri ca si potta a testa, bla bla bla, ca non semu l'albergu, tu t'ha manciari chiddu ca dicu iu. Ieri sira mi fici manciari du ova câ sassa e du fummaggini cô pani. Ma pi casu ci havi i fummaggini Bel Paese, chiddi a triangulu? Iu mi calava a quattru a quattru. A mia mi fanu cacari. Ma si non havi pitittu, picchì non cucini tu? E cu spacchiu ci ha fa? Iu al massimu putissi fari un piattu di pasta squarata. Iu staiu addumannu comu un cainu, chi nni futti, iu vulissi finiri sta partita a FIFA inveci di parrari di tia e di dda buttana 'i to ma. Oh, ma chi spacchiu dici? Tagghila. No, ca è buttana havi ragiuni. Iu ci dicissi macari gnasciata, stuppagghiara e... Ma unni è ddu scemunitu? Signora Cettina, chi fa, mu offri bellu fummagginu? Pezzi motti 'i fami.